Ola, é vostede Xacobe? Ola, señor, é vostede Xacobe? Ola, sabe vostede onde hai alexamento? Sí, hai uns 500 metros de vir recto, logo xirar á dereita e xa está ali. Vale, grazas. Non sei como vou a facer para que Xacobe me fale, e eu que pensaba que me ia responder. Pois mañá volvo e se sigue sen falarme vou preguntarlle a Pedro que lle ocorre, porque isto non é normal. E se non... Ola, é vostede Xacobe? De acordo, se non me quere falar, de acordo, pero polo menos podería sentir ou negar coa cabeza. Ola, que tal? Canto tempo? Pero mira, viñeche a pedir un favor. Ti, poderíasme dicir como podo facer para falar con Xacobe? Eu non perdería o tempo intentando falar con Xacobe. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end. Non sei eu, de verdade que fixe todo iso? Ola, o vecho. Ben, oi, vostede podería facerme un favor? Sí, moitas grazas, os cartos doullos mañán. You can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later gotta cut you down, sooner or later gotta cut you down. Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider. Casting shadows, the sun was pushing through. Spoke a lot of words, I don't know if I spoke the truth. Got so much to lose, got so much to prove. God, don't let me lose my mind. Travel on my leg.
pass the test. You know what they say, yeah, the wicked get no rest. You can have my heart any place.